Pues comenzamos con este segundo panel. Les agradezco nuevamente su presencia y agradecemos el apoyo de las embajadas de Perú, Bolivia, Argentina y México. En esta segunda ronda, en este segundo panel, quiero presentar primeramente a alguien a quien admiro mucho. Es Marco Antonio Campos. Nació en la Ciudad de México. Es poeta, narrador, ensayista y traductor. Ha publicado, entre muchos otros libros, Muertos y disfraces, La ceniza en el frente, Viernes en Jerusalén. Es autor de libros de piezas breves, ha traducido libros de poesía y es un gran referente tanto en la literatura como en el ámbito cultural en México. Y le cedo la palabra. Gracias por acompañarnos. Bueno, muchísimas gracias a los organizadores de las dos partes, a la Casa Cultural de las Américas en Houston, a mi vieja amistad con la Casa de América, con Ana María Rodríguez, que está por ahí y que tanto queremos a Ana María. Me da mucho gusto ver, además de los poetas que estamos aquí, a mi amigo Juan Carlos Mestre, a Miguel Riollo, a Jorge Valdés, en fin, les agradezco mucho que hayan venido. Bueno, este poema se llama Parc La Fontaine, que es un parque de Montreal y quiere estar dividido en tres partes, una que habla sobre la infancia, otra que de alguna manera es mi relación o no relación con mi madre, y otra es sobre México, ¿no? Tiene un epígrafe de un poeta muy famoso en Quebec, se llama Gatien Lapointe, Enfants horribérants de toute maison, que es prácticamente una palabra intraducible en infancia o ribereña de todas las casas, porque Montreal no creció hacia adentro, sino creció hacia las orillas, no era habitual eso. Es agosto y caen las primeras hojas. Palomas cabecean en veredas y prados y conversan en la tierra de los kilométricos vuelos que Dios y el viento dieron para evitar el frío. Parlera, una niña, persigue una ardilla. La ardilla invita a la niña a subir al árbol. Oh infancia, donde las casas daban a todas las casas. En San Pedro de los Pinos, en mi barrio, nos conocíamos todos. Hicimos un mundo de 2 parques y 20 calles. Hicimos de la calle un mundo aparte. La casa era demasiado pequeña para tenernos dentro y la ciudad demasiado grande para que huyéramos de ella. ¿Qué ventanas quedarán de esas casas para volver a hablar de ventana a ventana? Son las 3:05 de la tarde. Qué alegría del cuerpo al tomar el sol sobre la hierba hasta que el sol te vuelve hierba. ¿En cuántas ciudades de Europa y Norteamérica no dormí sobre la hierba o la banca de un parque? ¿Cuántas veces no he venido a este parque a tomar el sol? Mi madre amaba el sol y aún antes de morir
Su deleite era solearse en el patio o en la acera de la calle frente a la casa. En eso, en eso coincidíamos, en el amor al sol, pero la manera de ver la vida era la contradictoria vista del pájaro negro y el pájaro blanco. Fuimos como dos extraños que acaban contra ellos, tolerándose mutuamente, como dos personas que a diario se cruzan en un parque, por ejemplo este, y apenas se saludan, hablan un instante y se alejan. El país es algo vivo, la patria hiede a discurso de político, a sangre en el campo de batalla y a efemérides de sangre. Y yo he sentido el país, lo amado más fuera de él que viviéndolo dentro. Pero por más que se mire, lo que llamamos México es un país triste, donde la gente, al menos antes, si yo mal no recuerdo, se la pasaba bien. Pero también en aquellos años, en esos años de no me olvido, México era un país triste. ¿Y para qué seguir? La infancia libre, las gentes que yo quise, ríos y lagos, praderas y ciudades, me dicen el país, un país que si lo pienso, si lo lloro en lunes, si pajarean los arces, si mañana o no, me parece un país que se va volviendo pedazos. Las nubes en el cielo, las nubes en el cielo ya han cubierto el sol. Y este se llama La Gran Ruta, es como una biografía de viaje desde muy joven, y con esto cierro. ¿Y cómo no lo iba a hacer? ¿Cómo no iba a ser si el camino era? ¿Cómo no iba a andar a pie si mi paso era de viento? Si el vivir no sabía del fiel de la balanza. Andar a pie, decía Thoreau, es la manera de llegar más lejos. Y yo de los 20 a los 30 quería conocer todo, conocía todo, figuras italianas rimadas a la más alta pintura, catedrales sin Dios, calles medidas según la sombra o luz, plazas del tamaño de una aguja, conventos coloniales donde el diablo hacía planes con la muerte, riberas melancólicas del Arno, el Sena y el Danubio, largos muelles del Jónico en la punta de los dedos. Conocía el paso leve de los años, el peso de los daños. Escandía el endecasílabo y mi propia manera de avistar. Allá, a ojo de pájaro, vislumbro Barcelona gris en Año Nuevo, Andalucía con mujeres tan bellas
que Dios se sorprendió de su creación. Cáceres, perfectamente puesta en la piedra medieval. Salamanca de tarde en el mañana, en el múltiple ayer que ya os decía. Ávila con el hábito de Teresa, a ras de pasto. Segovia en el recuerdo fresco de Marta Delgada en Fuente Grande. Madrid mustio, con aire de provincia y con la bota del déspota en el rostro que a muchos alegraba. Y yo era veloz y fuerte, melancólico y violento, y me iba, ya lo dije, caray, me iba cambiándome la máscara según el teatro, me iba repitiéndome la línea de Eliot, no hasta luego, sino adelante viajeros. Pero en los 30 y 40, con el paso de los años, con el peso de los daños, en efecto así, aún así lo veía todo, oía todo, todo lo quería hacer mío. Escuches el Mediterráneo al pie de Cabo Union, el gorrión bajo el ciprés, al mirar el mar en Sami, el olor del jazmín o del geranio en la mínima Karlovacy, aquel verano cuando Yanis Ritsos veía cerca el fin, cuando Odiseas Elitis en su casa de Atenas veía cerca el fin, castillos y ríos de la Provenza, colinas dulcísimas de Italia. Ay, aquella verde Austria, biblioteca, bosque, ermita, escaparate, con personas amigas que me dieron la mano en un país tan pequeñamente grande, tan áspero y oscuramente bello. En fin, me iba, ya lo dije, me iba con la máscara gastada por la distorsión de hechos, por la fatuidad caída en tierra del miserere al de profundis, me iba diciéndome la línea de Eliot. No hasta luego, sino adelante viajeros. Pero otra vez, el paso de los años, el peso de los daños, los 50 y 60, la furia de la hoguera en el furioso pecho, creyendo ser de nuevo totalmente el de los pies de aire, el velocísimo caballo llevándome en montura a la América Latina, pero el paso callaba, el paso separaba. Y yo en el despacio, despacio me veía, la ceniza en la frente, el navío del corazón hundido a pique, el diapasón llorado en el maquillaje sucio en la cara del payaso que dolido con las armas melladas se presenta en el círculo del circo y arroja las máscaras con ira, pues ya no sirven para esconder nada ni engañar a nadie. Seguir adelante, sí. Decir palabras como otrora, antaño o hace ya tiempo, sí, valió la pena la vida, sí, me enorgullece haber visto y viajado como lo hice, sí, pero al menos, contéstenme dos cosas. ¿Dónde quedó lo que yo anduve? ¿Cómo saber si lo vivido fue? Muchas gracias.
Muchas gracias por acompañarnos, Marco Antonio Campos. Y pues Marco Antonio es un poeta a quien yo admiro, como también admiro al poeta peruano Miguel Ángel Zapata. Bueno, y aprovecho para agradecer el apoyo y la presencia del embajador de Perú. Miguel Ángel Zapata es un poeta y ensayista peruano. Estudió filosofía, sociología, literatura comparada y tiene un doctorado en filosofía y letras. Actualmente es profesor principal de literatura hispánica en Nueva York. Entre sus libros figuran La ventana y 11 poemas, La lluvia siempre sube, Fragmentos de una manzana y otros poemas, entre muchos otros. Su obra ha sido traducida al inglés, al francés, al italiano, al portugués, al árabe y al ruso. Bienvenido y muchas gracias por estar aquí. Gracias. Buenas tardes. ¿Se oye bien? ¿Sí, no? ¿Se escucha bien? No, sí, ya los escuché. Bueno, muy contento de estar aquí en Casa de América y gracias a todos los organizadores, y pues leeré una selección de esta plaquette que justamente la acaba de traer mi amigo Iván de Quito, donde aparecemos ambos y así nos une, ¿no? La amistad más aún. El primer poema que voy a leer tiene que ver con los cementerios, pero no se asusten, tiene que ver con algo alegre de los cementerios, porque los cementerios en realidad, al menos los de Lima, y aquí mi embajador no me puede dejar mentir, ahora han construido bastantes cementerios fuera de Lima que son bastante atractivos, pero los primeros que yo conocí cuando crecí en Lima eran bastante patéticos y daban pena, ¿no? Pero sucedió algo anecdótico en California. Como me encanta pasear en bicicleta, pues me dijeron que había un parque cerca de casa y me iba, se supone, en busca de este parque, y resulta que no era un parque, era un hermosísimo cementerio. Y justamente cuando yo estaba paseando en la bicicleta, cruza una chica corriendo, haciendo deporte, y en ese momento se prenden los aspersores. Ya se imaginan la imagen, ¿no? Tuve que escribir algo en ese momento, y así nació este poema que se titula Los muslos sobre la grama. Escribo por la muchacha que vi correr esta mañana por el cementerio, la que trotaba ágilmente sobre los muertos. Ella corría y su cuerpo era una pluma de ave que se mecía contra la muerte. Entonces dije que en este reino el deporte no era bueno solo para la alegría del corazón, sino también para el orgasmo de la vista. Al verla correr con sus pequeños shorts transparentes, deduje que los cementerios no tenían por qué ser tristes. El galope acompasado de la chica daba otra perspectiva al paisaje. El sol adquiría un tono rojizo, su luz tenue se clavaba dando vida a la piel, los mausoleos brillaban con su cabellera de oro, y volví a pensar que la muerte no era un tema de lágrimas, sino más bien de gozo, cuando la vida continuaba vibrando con los muslos sobre la grama. El segundo poema se titula Los canales de piedra. Vine a Venecia a ver a Marco Polo, pero su casa estaba cerrada. El segundo piso lo vi desde una góndola y le tomé una foto a los geranios de su balcón. El agua del canal es de un verde raro. Tal vez sea una combinación del tiempo, los vientos o la tenue luz de sus callejones de piedra. Vivaldi aquella noche estaba dando, como de costumbre, sus clases a las niñas del coro. Corelli fue su invitado de honor. Después de unos conciertos del cura Rojo, nos fuimos a la Plaza San Marcos a beber vino en el Florián.
Marco me decía que no permaneciera por mucho tiempo en ninguna parte del mundo. El mundo es como la plaza de San Marcos, murmuraba. Hay que cruzarla miles de veces para que puedas ver las verdaderas aguas del tiempo. Al otro lado de la plaza está la vida escondida con el vino derramado por la muerte. Venecia es nuestra solo por esta noche. Después hay que abandonarla como a las mujeres de Rialto. Siempre hay algo extraño y hermoso en los geranios púrpuras del mundo. Yo solo escribo lo que veo, por eso camino. Sigamos hacia la cumbre para ver los canales desde el cielo de la noche. Después pasemos a la basílica a poner unas velas a mi madre. Ella está viva, tiene la memoria de los ríos. A veces imagino ciudades como tú, una ciudad dentro de otra. Una plaza es mejor que todos los rascacielos del mundo. San Marcos es mi plaza, mi vida, o sea, como las alas de las palomas. Esta noche no daré clases a las niñas del coro en el Hospicio de la Piedad, dijo el cura rojo. Entonces Marco, veloz como de costumbre, nos dijo: naveguemos mejor por los 4 ríos sagrados esta noche. Busquemos el pecado, pidamos perdón a los cielos por no habernos bebido todo el vino y amado a todas las mujeres de Venecia. Y el último poema que voy a leer se titula La ventana. Voy a construir una ventana en medio de la calle para no sentirme solo. Plantaré un árbol en medio de la calle y crecerá ante el asombro de los paseantes. Criaré pájaros que nunca volarán a otros árboles y se quedarán a cantar ahí en medio del ruido y la indiferencia. Crecerá un océano en la ventana, pero esta vez no me aburriré de sus mares y las gaviotas volverán a volar en círculo sobre mi cabeza. Habrá una cama y un sofá debajo de los árboles para que descanse la lumbre de sus olas. Voy a construir una ventana en medio de la calle para no sentirme solo. Así podré ver el cielo y la gente que pasa sin hablarme y aquellos buitres de la muerte que vuelan sin poder sacarme el corazón. Esta ventana alumbrará mi soledad. Podría inclusive abrir otra en medio del mar y solo vería el horizonte como una luciérnaga con sus alas de cristal. El mundo quedaría lejos al otro lado de la arena, allá donde vive la soledad y la memoria. De cualquier manera, es inevitable que construya una ventana, y sobre todo ahora que ya no escribo ni salgo a caminar como antes bajo los pinos del desierto, aun cuando este día parece propicio para descubrir los terrenos insondables. Voy a construir una ventana en medio de la calle. Vaya absurdo, me dirán, una ventana para que la gente pase y te mire como si fueras un demente que quiere ver el cielo y una vela encendida detrás de la cortina. Baudelaire tenía razón. El que mira desde afuera a través de una ventana abierta no ve tanto como el que mira una ventana cerrada. Por eso he cerrado mis ventanas y he salido a la calle corriendo para no verme alumbrado por la sombra. Gracias. Es un placer escuchar a Miguel Ángel Zapata, como también lo es escuchar y leer a Antonio Sillones. Él nació en Lima en 1944, estudió Filología Románica e Historia Moderna y Contemporánea
Ejerció aquí en España una gran labor de docencia, impartiendo lengua castellana y literatura española y universal. Su obra poética inicia con verso vulgar y después se suman a esta gran obra, después de caminar cierto tiempo hacia el este, Los Dominios, Una noche en el caballo de Troya, entre muchas otras más. Es un honor que esté aquí con nosotros y le cedo la palabra. Buenas noches. Mi agradecimiento al Centro Cultural de las Américas, a la Casa de América, a todos ustedes por su presencia y en especial al señor embajador de mi país. Voy a leer de Victoriosos Vencidos, mi último poemario publicado el año pasado en Lima, en la editorial Hipocampo. Los dos poemas finales que tratan el tema de la emigración. Al fin y al cabo, yo soy un emigrante y cada poema es una perspectiva distinta de la emigración. El primer poema se titula Condenados a la Atlántida. No te sorprenda que al echar las redes en alta mar recojas luego algunos cuerpos nuestros entre los peces. Y al retornar a puerto, tampoco te sorprenda oír ahora en el casco unos golpes secos. Son otros cuerpos nuestros que hinchados sobre el agua flotan a fin de ser llevados por las olas allá donde perdura en otros sueños también nuestra esperanza rota. Ante los que por fin llegamos a la costa se alzan inmensos muros de cemento, alambradas altísimas de espinos se alzan y desde ahí, para caer aún más hondo al otro lado, se abren zanjas más anchas y profundas o entre nubes de gases lacrimógenos y ladridos de perros ya cada vez más cercanos, enormes extensiones de terreno también se extienden. Soñando con un bote y una casa para después dormir bajo los puentes, bajo los árboles al raso de la noche y hasta bajo una lápida sin nombre. Para los pocos que alcanzamos a pisar la orilla, empieza otro éxodo de frontera en frontera, marchando todos llevando a rastras el cuerpo de los vivos, trayendo a cuestas el alma de los muertos, hasta caminar casi con los huesos, hasta pisar la sal de nuestras lágrimas, nuestro sudor y nuestra sangre, hasta alcanzar por fin descanso solo al mirar nuestra sombra tendida exhausta sobre el suelo. Tras una interminable espera, nos dejan que subamos a los trenes para después también dejarnos en medio de la nada sin vislumbrar la meta. Sin vislumbrar aún la meta todavía, otros subimos a la oscuridad de unos camiones clandestinos hasta que se detienen los vehículos de pronto en las cunetas, se apagan los motores y se sueldan por fuera puertas y ventanas. Despavoridos todos a duras penas escapamos del zarpazo de la metralla y de la pólvora, del aliento del odio, la venganza, del estruendo terrible de las bombas que acallan nuestros gritos, nuestros lamentos, nuestros llantos. Todos sentimos el atroz mordisco del hambre en el estómago, la enfermedad después por todo el cuerpo y la muerte antes en el alma. Y los que huyendo del brutal desgarro de sus vestiduras hasta rasgar también ya los esfínteres o el himen, se agarran firmemente al eslabón de una cadena que las ata al semen del policía, del político, del ciudadano anónimo. Acechados y perseguidos por sedientas sanguijuelas, parásitos hereditarios, pirañas amazónicas en pos de indígenas, tiburones omnívoros patrullando las calles, pulpos sacramentales, presas del animal terrestre en su guarida de la bolsa de Nueva York, de Tokio, de Berlín, rastreados y acorralados por los sabuesos del ejército, arrinconados por el bípedo y bimano lobo en los cajeros y las cámaras acorazadas, cazados finalmente tras el olfato y el zarpazo en el hocico mudo de los osos parlamentarios, boas del matorral y cocodrilos de las charcas, dueños ambos del orden milenario, de la razón y del poder supremos, de la justicia inapelable, cuando sajándonos la carne hasta los huesos, cuando rompiéndonos los huesos hasta la médula, cuando sacándonos el tuétano, aún así todos caminamos, aún así todos avanzamos, aún así todos continuamos, soportándolo todo, resistiéndolo todo, aceptándolo todo. Los que llegamos vivos a las afueras de algún pueblo, sedados, anestesiados,
Nos sentamos en los aviones que nos llevan en pleno paraíso artificial, quizás soñando nuevamente en escapar tal vez ahora de los dos infiernos hacia un tercero, aún más lejos de nuestra casa, de nuestra propia gente, de nuestra misma tierra. ¿No han visto acaso en Atapuerca la cima de los huesos donde se encuentran los primeros restos de migrantes? No somos neandertales, aunque tampoco lo eran esos indios de la pradera americana. Pero nosotros, además de cromañones como ustedes, aquí en Europa también somos nuevos herejes o hechiceros de la Iglesia, como judíos y gitanos de los nazis y como otros armenios de los turcos, pero doblemente ucranianos de rusos y soviéticos. Después de habernos descolonizado en África, ahora nos deshumanizan en Europa. La tierra, el agua, la lluvia, la simiente, todo es solo de ustedes y para ustedes nuestro es el desierto de arena, el fondo de los mares y el sol de la sequía en las estepas. ¿No han visto acaso en Atapuerca la cima de los huesos donde se encuentran sus ancestros? Pero la culpa no es de ustedes solamente, viene de antaño, de esos viejos colonos de quienes ellos aprendieron a vendernos para llegar aquí unos botes podridos, unos teléfonos sin batería y agua en vez de gasoil. Y estamos yendo en nuestra barca con un pequeño mar en su interior, entumeciéndonos los pies y el sol, asándonos el cuerpo hasta el escalofrío, hasta la fiebre, hasta el espasmo, remando inútilmente a la deriva desde el miedo, desde el terror, desde el espanto, hacia la ausencia, hacia el vacío, hacia la nada. Aunque no siempre atravesábamos el mar en tan míseras embarcaciones, tras cada viaje, hacinados en la sentina del navío, llegábamos a Puerto Príncipe, donde éramos vendidos como esclavos. La travesía del Atlántico nos vio ser muchas veces lanzados por la borda al agua, enfermos, moribundos, muertos, muchos entre sí encadenados y arrojados al océano. Y yo he tenido un sueño, tuve un sueño poco antes del balazo en Memphis, el sueño eterno siempre de nosotros, tan blanco como el algodón del sur, tan negro y húmedo como la jungla de Vietnam, tan blanco, negro y húmedo como mis ojos. Y vi con esos ojos arder cruces de madera y casas de madera e iglesias de madera, todas juntas arder por las terribles noches y todas ellas al unísono ardiendo una tras otra por los horribles años. Y oí también el Yes We Can como un comienzo repetido del despertar tras cada primavera en otra vieja pesadilla sin final. Y ahora vemos al anochecer, a la luz de la luna, las pavorosas sombras de la muerte que van llegando como un rompecabezas lúgubre cuyas piezas revueltas y desparramadas brillan entre las olas que alza y arroja un viento contra nosotros y en la breve espuma también naufragan las burbujas de aire deshaciendo hasta el último hálito de nuestras vidas, porque estamos hundiéndonos, porque vamos cayendo en una larga y profunda tiniebla, porque desesperadamente damos manotazos intentando flotar, tratando de subir inútilmente, vanamente sobrevivir y respirar bocanadas de yodo que purifica las heridas, bocanadas de sal que cicatriza nuestras llagas, porque bajamos ya con unos ojos aterradoramente abiertos de ver que pronto van a ya ser tendidos en el fondo como carnaza de los peces, aquí, bajo este cielo y estas nubes, en plena soledad, aquí, en medio del frío y el silencio, bajo las aves y las olas, en plena oscuridad aquí, bajo las aguas, y fijamente ya mirándonos sin vernos. Y el último poema, contra el falso rey Midas. De Portobelo rumbo a Cartagena de Indias, el galeón San José fundido, con oro, plata y esmeraldas todo, lo que el Perú mandaba, tanto al rey como a nobles y eclesiásticos del reino de Castilla, y ahí 600 hombres perecieron. En el fondo del mar Caribe todavía descansa el pecio que en España reclaman como suyo. Saquen del fondo del Caribe cuanto les pertenece, devuélvanlo al lugar de donde nunca hubieron de venir, el esqueleto de sus naves, los maderos podridos del galeón, la cadena y el ancla que no detuvo el barco hacia la muerte, todo llévenlo hasta su antiguo hogar con la osamenta de 600 marineros, donde tenían que haber muerto no en ese sino otro día, no en medio de este mar de envidia, de violencia, de avaricia, sino en su propio lecho, con dignidad, sosiego, calma, y no en aquella soledad de estruendo y de bullicio atroz, sino cerca de caras y de voces conocidas. Pero dejen el oro con la plata y esmeraldas donde estaba,
reclamen solamente lo que es suyo y así tomen su miedo, su inconsciencia, su egoísmo y váyanse, mas no el dolor, ni el sacrificio, ni el sudor de aquellos que andan en su propia tierra como asesinos de sus sueños, ladrones de sus mismos bienes, mendigos de cuanto con sus manos han sembrado, de cuanto con sus brazos defendieron, de cuanto ante su sombra fueron despojados. Muchas gracias. Qué gusto escucharlo y muchas gracias por estar aquí. Y para finalizar el primer día de este festival, tengo el gusto de que nos acompañe una de las poetas bolivianas más importantes, que es Matilde Casasola. Ella nació en 1943, es poeta, es compositora e intérprete en canto y guitarra. Su primera obra poética vio la luz el año de 1967 y desde entonces ha publicado 21 libros y sus poemas figuran en diferentes antologías, tanto nacionales como internacionales. Tanto su música como su poesía ha sido presentada en recitales en Francia, en Suiza y en España, y pues es un honor que esté aquí con nosotros. Muy complacida de poder estar en Madrid, España, gracias a la invitación de la Casa Cultural de las Américas de Houston, Texas, Elizabeth Tequila, don Mauricio Huseman y todos sus colaboradores, y también estar en este hermoso Palacio de Casa de América. Gracias por esa gentileza. Y muy feliz de estar con todos ustedes, que estamos todos emocionados de oír a los poetas, cada uno con su voz, con la maravilla de sus imágenes, cómo recrea cada uno el mundo. Pues ese es un milagro en estos encuentros de poesía. Les voy a leer algunos poemas de diversos libros. Este es del libro Los Ojos Abiertos, poema 15. A veces quisiera perderme en el viento y que nada quede de mí, pero bajo mi ventana un hombre silbando que pasa me corta las alas del sueño. Y pienso que es bueno quedarse, que soy en la tierra mejor que volando en el viento. Y pienso que puedo dormir en tus campos, que puedo llorar por tu llanto y bordar cascabeles de lluvia al tomar la guitarra en mis manos. Del libro Los Cuerpos, el poema 1. Amo mis huesos, su costumbre de andar rectos, de levantar un semicírculo para abarcar el cielo, de encadenarse en filigranas diminutas para favorecer el movimiento. Amo mis huesos con sus curvas, sus salientes y sus cuevas profundas. Si hubiera sido insecto, también habría amado mis antenas, como amo ahora mis ojos con sus cuencas y mis manos inquietas y toda esta estructura en la cual vivo, en la cual soy completa. Y le doy gracias al discutido Dios de creación perfecta o imperfecta, de existencia absoluta o no existencia. Le doy gracias en uso de mi cuerpo y su esencia. Al menos comprendo su intención. Sé que era buena. Del libro Los Racimos, Canciones, Consejos y Cansancios, el poema 6. Vereda del amor, verde vereda por la que he caminado, balanceando mis sueños horas
y horas. Vereda del amor, verde arboleda. No faltaban los pájaros ni el olor de la hierba. Solo faltabas tú, que estabas más allá de lo posible, más allá de la tapia con cuya sombra jugaba la vereda. Solo faltabas tú, lo indispensable para no llorar más, para no esperar más, para no seguir dando multicolores vueltas alrededor de la vereda. Este poema del libro La Noche Abrupta, el poema 38, también habla de una ventana, como habló Miguel Ángel. Enormes edificios y ropa tendida a secar veíanse a través de la ventana. Y de noche nos cobijaba del frío la ventana. A través de la ventana se veía la peregrinación humana, gritos y pasos de la noche envueltos en silencio. Dejaba a mis oídos la ventana. Arrobas de luz filtrándose sobre mi cuerpo en las mañanas. Una canción de sol me repetía día tras día la ventana. Era un paisaje de nostalgia, mi corazón pegado a la ventana. De todas las riquezas y dolores del mundo me hablaba la ventana. Cada vez que viajando de pueblo en pueblo debemos descansar nuestro cuerpo en ajenas posadas, le susurro al Señor de los posibles: no olvides la ventana. Hay épocas en la vida dulces, llenas de luz, otras de tinieblas, de oscuridad. Y una de las temáticas de mi poesía es la búsqueda y el hallazgo a momentos de ese Dios que nosotros, cada uno, imaginamos de una manera diferente. De esta época oscura, y sin embargo, con momentos de solidaridad que todos alguna vez hemos pasado en las tragedias. Este poema que dice así, el poema 21, de La Noche Abrupta. Ah, mi desconocido Dios, yo te tuteaba, te hacía chanzas, me tomaba confianzas. Tú no me respondías, meditando pasabas a mi lado esos días. Te tomaba la mano, te hacía confidencias. Tú a ratos, cuando más, me sonreías con la mirada ausente. Yo no te conocía y sin embargo, cuánto camino recorrimos juntos, cuántas ciudades vimos, cuánta tierra. Yo charlaba conmigo misma. Tú eras una imagen en mi espejo, solo un espejismo. Fue un andar de la mano a solas con mis dudas, con mis ideas locas. Tú, lejano, mirabas las estrellas, te abstraías en tu mundo celeste. Cada palabra mía era una pedrada en tu frente que soportabas por amarme tanto. Viniste a visitarme. Yo me jacté de conocerte. Te quise deslumbrar con mis teorías. Tú callabas, amarga y triste la sonrisa. Al fin, el encantado palacio se deshizo como una pompa de agua. Oh, mi desconocido Dios, tanto hablarte al oído, sin conocerte nada.
Y también, el poema 28, y siguen los caminos. Yo tuve toda una época de transhumancia en mi vida. Y sin embargo, siempre, a pesar de todas las cosas que suceden en el mundo, el milagro de estar vivo y el misterio de la muerte, la inmovilidad, siempre nos pasma. No hay mayor asombro que el que estés tú ahí, muerto, protector de los pájaros, huésped del movimiento, coloreador de alas innumerables, tendido sobre la tierra, yaces. Tus cabellos se abandonan por instantes al viento. No pueden comprender ese derrumbe del árbol vertical, sustentador de giros ágiles. La eternidad es tuya ahora. Te lame las mejillas y el calzado. Las subterráneas corrientes que estancaron dedos listos de la muerte retroceden solemnes y deciden lagos petrificados. Todo tu ritmo estaba concebido para aquietarse así, tu voz vibrando en los oídos, tus posturas cambiantes, bebedor de horizontes. En tus ojos, hojas resecas fijan su amarillo y la lluvia que cae cubre tu cuerpo inmóvil de besos sorprendidos. El hueco de tus manos aposenta gestos tibios aún que no han de darse. Esto queda de ti, ser legendario, trashumante de los astros en órbita incansable. Y bueno, voy a leer un último poema que es del libro Los racimos, la sombra propia, el poema 2. Alguien va apagando una por una todas las estrellitas de tu cielo. Pero como tu cielo es tan enorme, nunca te has dado cuenta. Y eso que ya van muchos años de que ese alguien ha tomado a su cargo tan dolorosa ocupación. Y eso que ya van cientos de estrellitas degolladas. Mas tú, impertérrita, caminas y caminas, ríes y lloras como si no pasara nada. Pero tu collar está quedando en hilo puro. Cuando la oscuridad te caiga como lluvia de piedras sobre el despreocupado gesto, maldecirás tu nombre y odiarás tus zapatos y te acordarás de antiguas oraciones. Cuando la oscuridad te sea un perro malo, ¿dónde huir? ¿Qué salvar? Cuando la oscuridad te caiga como pedrada dura sobre el corazón agrio. Hay la ventana abierta, hay tantos dones postergados. Te quedarás bebiendo un lago triste, cementerio poblado de estrellitas, que cada noche hacían desesperadas señas pidiéndote socorro. Porque alguien va apagándolas sin que vos te des cuenta. Vuelve tus ojos, vigila tu tesoro. No te encandiles en la caravana de colores fantásticos. Que las estrellitas no se adquieren como se adquiere un traje. Que las estrellitas se apagan para siempre y no hay quien las reemplace. Y que las caravanas se venden y se compran y llevan escondidos afilados puñales para cortar tus sueños libres, para partir tu corazón en 7 partes.
Muchas gracias. Pues es una maravilla escuchar tanto la música como la poesía de Matilde Casasola. Y para finalizar este panel, no sé si alguien tenga un comentario o alguna pregunta. Yo creo que en las lecturas poéticas no debe haber preguntas. Bueno, pues les agradecemos a todos su presencia y los esperamos el día de mañana en el festival. Muchas gracias a las embajadas de Perú, de Argentina, de Bolivia y de México por su apoyo. Y gracias.